Bonjour tout le monde. Coucou tout le monde. J'espère que vous allez tous très très bien. Et bien aujourd'hui, donc avec Émilie, on va vous proposer un nouveau duo qui est une chanson d'Axel Red qui s'appelle « Parce que c'est toi » et qui a été reprise très récemment dans l'émission Alcaline sur France 2 avec Vianney. Si tu crois un jour je te laisserai tomber pour un détail, pour une futilité, n'aie pas peur, je saurai bien faire la différence. Si tu crains un jour je te laisserai faner, la fin de l'été, un mauvais cap à passer, n'aie pas peur, personne d'autre pourrait si facilement te remplacer. Oh non, pas toi, vraiment pas toi. Parce que c'est toi la seule à qui je peux dire qu'avec toi je n'ai plus peur de vieillir. Parce que c'est toi, rien que pour ça. Parce que j'avoue, je suis pas non plus tenté de rester seul dans un monde insensé. Si tu crois un jour tout est à faire, qu'il faut changer, on était si bien à guerre, n'aie pas peur, je vais pas tout compliquer. Pourquoi se fatiguer? Et commence pas à te cacher pour moi, oh non, je te connais trop bien pour ça. Je connais par cœur ton visage, ces désirs, ces endroits de ton corps qui me disent encore, parce que nous c'est fort, parce que c'est toi. J'oserais tout affronter, et c'est toi à qui je pourrais pardonner. Parce que c'est toi, rien que pour ça. Parce que c'est toi, je voudrais un jour un enfant, et non pas parce que c'est le moment. Parce que c'est toi. Je te vois dedans, je verrai dans ses yeux tous ses petits défauts. Parce que parfait n'est plus mon créneau. Parce que c'est toi, parce que c'est toi la seule à qui je peux dire qu'avec toi je n'ai plus peur de vieillir. Parce que c'est toi. Parce que c'est toi. Voilà, eh bien, on va vous donner rendez-vous pour un très prochain duo. En ce qui nous concerne, on vous souhaite une excellente fin de soirée. Surtout, abonnez-vous, parlez de notre chaîne aux gens que vous connaissez. N'hésitez pas à venir nous écouter. Excellent week-end à tout le monde et à très très bientôt. Au revoir. À bientôt, bon week-end. Jamais je...